Sa luwas. 21 minutos makalipas ang alas 6 o kaya alas 5 in morning. Angel, good morning. Kumusta dyan? Yes, good morning VP Henry. Good morning sa kuya mga parantabay. Sa mga dagdagtang babareta, waraan ni nahiling na foul play ang Legazpi City Police Station sa pagkagadan kan 47 anyos na tricycle driver na residente ka na barangay San Roque, Legazpi City. Ayun. Inian pahayag sa DCGB News ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya ang tagapagtaramkan hepatura kung sa imbasan sa indang inisyal na investigasyon na iling pa ang lalaki sa lugar poco mas o menos alas 10 aga kana Abril 16. Alagan siguro sa mga nakahiling VP Henry ng mga jóvenes kung sa ining naglukso subuot arani sa Siwol ka na sabing barangay. Dahilan ka ini para gibuhon ka na BSP Legazpi asin Coast Guard Albay ang retrieval operation sa wala nanin na buhay na sa iyang gawas. Ipigdeklara ang lalaki na dead on arrival sa attending physician sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Mientras na ipinairarom naman ini VP sa autopsiya na Regional Forensic Unit o SOCO para maaraman ang kausa kan pagkagadan ka ini. So kung sabi yun, Angel, tama ba? Suicide o kung sabi mo kusang naglukso? Opo, VP. Yan so investigasyon niya na Legazpi City Police Station. Oo, kusang naglukso So, kwan palan, may problema pangyari kay Eric man ano daw ang problema ng nataginibo ini? The AVP ipigdetalis ni Sir Panya, pero may mga nakahiling na mga aki na talagang naglukso ining 47 anyos na tricycle driver doon sa Siwol kan barangay. Ayun. Okay. Sige. So, yan VP ang mga follow-up ta pa sa mga pangyayari sa palibot. Hali sa Legazpi PNP, Angel Mustaza, DCG. Salamat, Angel, sa report. Hali Grabing kung nasa Holy Week mismo, nag-decision siya may kinaraman sa siring na bagay. Anyway, pangaditra lang mga tugang ang kapangaluan kan sa iyang kalag. Okay? 24, magalipas ang alas 5 nin pag-aaga. Mga tugang, dumang kita kay Jimmy. Nasalita, Jim, kumusta ang Holy Week dyan sa 3rd District? Yes, BP, maray na haga sa mga dagdag niya itong bareta. Patok ang mga tourist destinations digdi sa Kamalig kung sa digdi sa Albay Saroan Kamalig sa Iguanin Dakul na yaman pang turismo Siringkan Mount Kituinan, Sumlang Lake, St. John the Baptist Parish, Japanese Tunnel, Huyup-Huyupan, Green Hills, asin kadakol pang iba. Kasuhapon ang Municipal Tourism Culture Heritage Office sa pamamayo ni Sir Jed Villanueva nakarehistro ni nabot 6,143 na mga visitors both local and foreign tourists. Maski ining bypass road haling libod na mabaldabagas sa barangay Salugan, huna mo pirming may shooting nin mga artista. Gulpin mga nagpakapilang mga behikulos, mga dayo ini, mga balikbayan siguro. Then an attraction vantage point kaya nala sa lugar na ini lalo na kon visible an physical view kan bulkang mayon gulpi ang mga nagpaka-park ibong-ibong kan mga tinampo na mga lunadan mga bisita naga-picture background an bulkang mayon sarong bagay ini na an Kamalig day na talaga nahuhuri sa mga attraction. And kaso hapon na hapon nagsakat kita sa Mount Kituinan. Diyos ko talaga gulpian bikulo BP na nagsasarakat dahil iyon na nga ini nakasuhapon siya na mismo sobra 6,000 ang mga bisita. Grabe Jimmy, ang pag dyan sa Kituinan may bayad o libre? Pagto kada libre pag malaog ka duman na sa laog may mga pwede ka mag-tent pwede ka duman na may balon ka may dakula baga duman na parang hall maglakaw-lakaw ka pang pamilya pang barkada pang gabos na buwilo ka maghapon ka na dumalalo na kung pagkahapon. Oo. Napertihon. Grabe, no?
Hilingon ang Bulkan mayon. Iyo, pero man ang gari nga entrance fee. Taram ko gari private ang Jimmy, di ba? Dahil ko... Bako private yan, gari private property yan. Binuksan sa publiko para sa gari for viewing sa Mayon Volcano. Parang araw ka tong sa Mount sa Kawa-Kawa. Oo. Yung sa Kawa-Kawa, ligaw yuman. Dayo man, dagsa man ki mga bisita. Oo. Basta igwang bayad. Yeah, okay. Sige. Magayon, ano? Diyan sa 26, sepan gari mga pwedeng dumanon na sa Kawa-Kawa, sa yan, tabi na pwede nga yung o exercise, o iba naman na view, yan na Kitwinan Hill, same patabi ang pwede dyan na pwedeng burbisitahon. Itong mga nasite ko digdi sa Kamalig, sa Ligaw, itong Mount Kawa, itong Kawa-Kawa. Kawa-Kawa. Dakol man sa Ligaw ko day ko na nagkakuran sa mga utos sa may pasiring sa First District, may bulod man dyan na pigdadarayo, gulpiyon man mga burak, mga mamahiling man duman, tapos may free-flowing na tubig gali sa bulod na natatanaw. Tapos magbuko-buko ka, tapos puro picture ka. Alang kawon man kay na bulod, overlooking ang palibot man kan siyudad kan Ligaw, din pasiring sa First District tanaw. Sa Uwas day ako Uwas sa Coastal Barangays, Coastal. And Ligaw asaro pa sa Pigdaday itong sa Maunon. Maunon ano pa ito. Basta tulong barangayan, ararayo garing. Pero ining sa mga digdi talagang arane, yun sa Kamalig. Okay. BBP, Yes. salamat sa Diyos dahil man ki mga rehistrong mga na-monitor kitang mga untoward sa tuyang kapalibutan, lalo na sa mga Tinampo Highway. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa may kinaraman sa pagmamonitor kan mga pangyayari, kan mga sitwasyon dyan po sa Satuya na kapalibutan. Alas 5:29, garopig pa rin ko kay Kuya Nimso replay ka ang Kuya na Bishop tan alas 7. Tapos pag alas 8, dyan pong 7:30, may replay kita mga tugang kanso reflection ni Bishop Joel para po sa Holy Week. Hindi po sa Satuya na kan estasyon. So recorded po ini na para po duman sa Lunes Santo. Pero mas magayon po na paghurup-hurupan niya to ang mensahe kan Satuya tabing obispo na si Bishop Joel Bailon. Sige. Si Ronald Bala, bako si Junan sa kuyang partner. Ronald Balon sa kuyang partner. Tabi, di ko niya na pagkaaga. Hindi po sa tuyang istasyon sa DCGB. Sandali lang aramon ta daw ang latest sa Pag-asa, ano kaya ang sitwasyon kan panahon ngunyan tabing aldaw, diyan na hapon baga may prosesyon, kaya hay na nga nito. So ala ko na lugod taday ko lugod na kukuas so number kan Pag-asa DOST, sandali lang Pag-asa, yan, ito na. Aramon ta daw ang latest sa Pag-asa. Kumusta kaya ang magiging sitwasyon kan panahon? Alas 5:30 na, oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Good morning. Good morning, Miss Alexis. Yes po, good morning, sir. Ikapalan ang duty ngunya na Biyernes Santo, yan sa Pag-asa. Okay. Sige po, on there ka na. Ano ang latest sa kamugtakan kang panahon? Go ahead. Apo, para po sa magiging kamugtakan ng ating panahon, ngunyang petsa 18 ng Abril, ang easterly, so ang maarinsangang paros na sa silangang dagat Pasipiko ang patuloy na nakakaapekto sa buong bansa. So, itong easterlies ay naasahan natin na magdadala ng bahagyang mapanganuron sa mapanganurong kalangitan na may mga pulo-pulong pag-uuran, as in pagkikilat at pagdaguldol na mamamatian sa buong Bicol region. So,
ang ating tigatayang agwat ng temperatura ay maabot ng 26 to 32 degrees Celsius ngunya na aldaw. At sa ating heat index forecast naman para sa Albay, ngayong araw ay maaaring umabot hanggang 40 degrees Celsius ang heat index. Opo. 40 degrees ha, medyo maikon yan. Yun na yan, so gari ngayon, pinaka-peak 40 degrees. Opo. Throughout the day po na forecast natin. Opo. So, ayun po, sa ngunyan, wala pa rin tayong minomonitor na LPA or nabubuong bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility at sa ating domains outside ng PAR. Opo. So, asahan natin na patuloy natin mararanasan yung generally fair weather na may mga occasional na mga pag-uuran. Araw 1 hour ago, nagparauran ba ganyan Yung pagkaaga, oo. Ano po ito? Biglang uminuran. Ano po yun? Isolated na thunderstorm. Yun nga, mga panandalian lang ito. Hindi naman ito yung tuloy-tuloy na makakapagpabaha. Ayun, oo. Pero mas maray na dumug-dumug lamang ang daga. Ade? Opo. Okay. Sige. So, di kita ano man na mo monitor na sama ng panahon? Opo. Mga ganun lang po, mga occasional na mga pag-uran lang ang ating mararanasan. Pero generally, ayun po, maaliwalas naman ang ating panahon yung aldaw. Sama ng loob, wala tayong namomonitor? Ay, sa ngayon, wala man po. Bata Biyernes Santo, kung ano nga pighapot mong sarawayon ka nga dyan. Okay. O sige, sa madaling sabi, mag-ingat ang publiko, tamainit ngunyan, and Biyernes Santo, dyan na hapon, may posibleng pagbagsak daw kang uran tabi, Miss Alexis? Mababa po May ang procession tsansa baga dyan na na- hapon, Karaklan? Ade, may mga processions, di ba? Opo. Pero yun nga po, mababa naman ang chance na may mga pag-uran sa hapon. Opo. Ayan, very good. Salamat po, Miss Alexis, sa report. Hali dyan sa Pag-asa. Opo. Okay, thank you so much. Mga tugang, iyan po ang kamugtakan kang panahon. Ayan, tabing aldaw na ini. Mga tugang ni ano nga ni ngunyan? Good Friday. Mga tugang, Good Friday ang satuya na luway-luway para po mga tugang sa pagasabat niya to kang nguyan na Semana Santang ini. Okay? Sa kwan po palan sa ano nga pod kaiyan sa so 7 last words baga 7 palabras ade so 7 palabras ta iyan po mga tugang kukampo nindo ambag antabayan ninyo dyan pong alas 12 ninudto digdi po sa DCGB hanggang matapos po yan ha dyan po yan kukuanon taman sa parokya ni San Rafael. Okay, alas 5:35 na oras po sa Pilipinas. So may mga birthday dyan at matita mangyari po paglingawan na mag-greet ano. Sa tuya tabing mga birthday, good morning po kay amigong Jonas Rosal. Yan, kadakadaklan sa mga parantabay tangon yan, nakakuan adi, kadaklan sa mga parantabay tangon yan, anong apod ka yan, naka-bakasyon gayod adi, buda, yaon sinda mga tugang sa ibang mga lugar. Ilingon ta daw ang mga latest tabi na mga reactions ngayon tabi na pagkaaga na Biyernes Santo. Good morning, sabi ni Luel Losito nasa Bayawas Donsol Sorsogon. Jonathan Braga o Baraga nasa Kabuyaw Laguna. Yan, good morning tabi. Si Alan Kalimlim, good morning tabi sa imo. Jocelyn Ceresa
Good morning man sa imo, sabi niya. Good morning Sir Henry Melba Lagilies. Good morning. Sa tuya tabi na mga paraantabay digdi po sa DCGB. Okay, sige po. Mayroon ba? Ito ay may greetings o happy birthday. Ay wala. Pag-una ko igwa. So mga gusto tabi dyan na magpaabot ng greetings, mantinido po sa tuyang numero 0928-777-5548. 0966-203-0034 para po sa tuya mga tugang nakapalibutan. Okay? O di bueno. Kumusta po ang sa tuo? Just staying in my house here in Ligao. Ay wow. Good morning amigo. Tabi sa tuyang amigo dyan sa Ligao. Tama yan. Buda, ma-observe mo pala, adi, ang mga, ako mga aki ko, Dracula una, mapagalong na Ronald pag urarag dahon, adi, kumpara kan mga nakaaging panahon, nagdahon mo nga dyan sa pag, ano yan, sa mga aktibidades kang Holy Week, para ma-observe niya, ba yan, ngunyan na mga Dracula una, mapagalo na, adi, bagay, yung mananggadang sitwasyon, mga togang, habang nagdadarakula na, may kanya-kanya naman na mga direksyon, ang sa tuya tabi na mga ano yan, ang sa tuya na mga kababayan digdi po mga tugang sa probinsya kan Albay. Okay, sige, good morning kay Busing Leonito Gaviria. Blessed Good Friday Busing, maray na aga tabi sa say mo amigo Leonito Gaviria. All right, sige. Kumusta po ang sa tuya ng mga birthday celebrants? Happy birthday. Okay. Tabi, may mga travel ngunya na pag-aaga. So mga kuha natin, so mga kababayan niya to dyan na mga nasa biyahe, may mga early morning na nagbabiyahe. Tabi, ingat-ingat ka mo. Good morning pala sa mga taga First District Kanalbay, sa mga nakatutok dyan, sa tuya sa First District kan probinsya kan Albay. Ingat po kamo, lalo na sa mga nasa travel ngunyan. Sige, aramon tadaw mga tugang ang mga buwan namanong adagdagbang report kasabay po si Joshua Bino. Hali po dyan sa Luwas. Joshua, anong latest dyan? Kumusta? Yes, DP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Gari talaga may mga nagpapasaway. Kasubanggi, mag-aalas 11 na. May nag-check sa kuya, legit source, DP. Na mamalisyahan, gari da may human activity, hindi sa may kampuan kan mayin volcano. Kampuan area, ganyan sa may parteng doon dari kan Lidong, Santo Domingo, Buda, Padang, Legazpi. More or less 3 kilometer away from Summit Crater yan tabi DP Henry. Although, unconfirmed pa ini kan mga autoridad, pero ining kauron to Kasubanggi sa mga personnel kan provincial government. By the way, tabi DP Henry, so nagdagyatong bareta ngunyan na Semana Santa sa mapupurot na leksyon, talagang igwaning mga tao man diari tabi DP Henry na dahil manawawaraan pagkarahay nin buhot Unisto. Ini matapos DP Henry na sangunyan iguumaw pigsasaluduhan kan mga kapulisan sa Daraga Albay ang tricycle driver na binistong si Mr. Louie Mendaza kan Parada 3. Matapos na ini dahil nagduwa-duwang i-turn over sa mga polis ang napurtening wallet na may laog na kwarta, kantidad sobra 6,000 pesos at iba pang mga importanteng dokumento. Susog sa record stability Henry kan Police Daraga. Mantang nagmamaneho ining si Mr. Louie Mendaza kan sa iyang tricycle, napurteni ang wallet sa kalabaan kan Maharlika Highway, digdi sa may parte kan Barangay Kulyap sa Daraga Albay. Matapos na hapon kan Abril 16, 2025. Miyerkules Santo ini. Si Mr. Louie Mendaza, dahil nagduwang isip, ipinagtaong karaman tulos sa Hipatura kan Police Daraga
ang napurot niyang wallet na talaga naman, Daddy DP Henry, kumbaga hinangaan kan mga kapulisan sa tabang man kan mga otoridad, nahanap naman ang may tagsiliri kan wallet, as in naibalik nini sa may tagsiliring si Mr. Jimmy Bilono. Doon kaya sa kanya, nagpasalamat man ang masiliri kan wallet, at least nakabalik sa iya so sa iyang kwarta, asin sa mga importanteng dokumento. Ayun. Kaya duman sa nawalat ng wallet. Kaya sa kanya, talagang sikat-sikat man ini si Mr. Louie Mendaza, na sarong tricycle driver. Congratulations. Kahawan di Pedre, si Mana Santang yan, nagpahiling man, kan sa iyang ugali ng pagiging honesto, kung kaya sa taluduan ni Ngunyan, Oo. yan kay Patora, kan Pulis Daraga. Pira tabi pakilot ta Diyos pa piraso na ko ang kantidad. Sa wallet, may kantidad na 6,600 pesos. Wow. Oh, pwede ka nang makuangkaan. ID. Pwede ka nang madagkakayan talaga, di ba? Di ba ganyan ni na ugali kan tricycle, dapat kan tawan ng key recognition kan lokal na gobyerno. Correct. Di ba? Yan Okay. ang dapat na pamaritan. Yes. Yan, Ang sabi bako ni niya, Pei. iuli niya. Ibaga. Kumpara dyan sa minasimit milyon-milyon. Ay, bata, Biyernes Santo pala. Sus, pangyari sa Maoraro. Biyernes Santo pala. Ibaga. Iga baga kiminasimit dyan kimilyo. Okay na. Biyernes Santo ngayon niya, Noy. Okay na nga itong report ni Diyos, ba? Okay. Sige. Ang kumagay niyan, ang importante, nagkulik ka. Ang maliit na bagay, ay may laking bagay rin. Yes. Oho. Kaya sabi ni Henry, istorya ng pagiging honesto, ngunyan ang Semana Santa sa Daraga Albay. Diyos Sabino, DCTV. When you feel the world is tumbling down. Thank you, Joshua, sa mga pangyaring yan sa Satuya, mga tugang na palibot, ha? O isnos ko, may nangyari pala na encounter, ha? Mga tugang sa Masbate, sa Ruanggadan, entry po kan mga rebuilding grupo, buda kan mga nasa Puwersas Armadas kang Pilipinas. Ano? Taon-taon mga tugang, ang detalyes po ka na, taon dyan pala sa Masbate, may nangyari na encounter sa pagitabi kan Puwersas Armadas kan Pilipinas, asin po kang mga pinagtutubudan na miyembro kang New People's Army. Ano? Nangyari po kasuha po na Huwebes Santo, na Sarupati Sugadan. Abangan nindo mga tugang ang detalyes, kaantod-tod lang, lumantabi sa Satuya na GB News Express sa mga pangyayari po dyan sa Satuya na palibot. Alright, good morning, tabi kay Madam Melinda Wee ng CMD. Yan, gano'n dahil nasa, dahil nasa, si Madam Melinda Wee, yaon sa gano'n dahil nasa bakasyon si Madam Melinda Wee. Good morning po, Madam. Ang ating barkada, ang Satuyang barkada, dyan tabi sa CMD. Yan. Alright, sige. Sa mga kuha natin ha, sa mga birthday, de po masupog na mag-greet ko niyan, okay lang po yan. Pwede niya to mga tugang na pasadahanan sa indong mga birthday greetings. Hindi po mga tugang sa Satuya tabi na palibot. Alright, sige, good morning kay Joker, ang Satuyang amigo. Good morning ngaya, in observance of Good Friday, nariparo ko tabi garin nawara so ibang tunog ang boses mo kasubago, nakahuron mo tabi si Alexis. Yubag amigo. Siyempre, iba dapat kuhan. Nariparo kung nagaro na wara sa ibang tunog ang boses mo. Siyempre, migo. Sana sa Lunes duty pa si Alexis. Pero pina-duty sa ngunya na Huwebes, Holy Week eh. And
Kaya nakamali siya ako that is love. Migo, just staying in. Okay na, kanina to. Sige po, sa mga travelers natin, sabi niya, good morning, Henry M. Nakatuto kami digdi sa UV Express. Pasiring po kami sa, sa Kamsur. Nag-Arkilaki Auto. Salamat po. Burden so Good morning, Tabi. Yan. Salamat na sa padagos nato na pagtutok. Mga to hindi po sa inyong istasyon. So mga travelers natin dyan, ingat-ingat po kita. Kaso hapon, mga tugang may duwang, duwa tabing seminarista na pinag-ordinahan, mga tugang an sa tuya, tabi na obispo, apat na seminarista, ginibo tabing diakono. Yan, ha? Diyan po sa Albay Cathedral. Okay? Sige, sandali lang sukan palan so mga kung kumusta ang kwan mo niyan, kumusta mo niyan ang mga para ang presyo kang sira. Mailing tanto tama ikot-ikot daw kumusta ang presyo kang sira. Usually, pag Friday, den karningon yan, den kararnihan, tabi, Biyernes, partikan sa tuyang, di ba? Partikan sa tuya mga tugang na pag-aayuno. Di po magkaonin karne. Pero sa mga, sabi baga, sa mga naghihelang, na dahil talagang kaipuhan yan, kinakaikuan yan. Sa mga aki, dahil man kasabay sa pag-aayuno. Pero kita na mga alog sa mo ni Joker, na medyo, magkusog-kusog ang pamati, magtaga-ayuno tabi, migo. Pati nga ni ka sa bago sa pakipaghuron ko ay Alexis, medyo kontrolado ako ta. Nasa kuwang kitangon niya, nasa Biyernes Santo. Tama, kaya naman matabayon si Joker, nakamali siya. Mga tugang kang kuwan, kang sa tuyang timbre kang boses ka sa bago. Sige daw, 12 bago magabot ang alas 6 nin pag-aaga, daw kunta daw ini nakuha ko na music mo niya na pag-aaga. Ang titulo ka? Ang titulo, ang titulo ka ining music ta, ang tanging alay. Daw kunta daw. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, di na makaya na makapagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintong nilukop ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, Wala nang iba pa akong hinihiling. Sabay-sabay tayo. Ako akalain na Ako ay bibigyan pansin. ang taong tulad ko dapat Mahalin. ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, di na makaya
magayon no na kanta di. Tong nilapag ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin ang pang-alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Alright, magayon ng pong kanta ang tanging alay. Yan, para po yan sa Endo Gabos na mga nakantabay. Katuya Gabos na mga nakantabay di po sa estasyon kan DCGB. Oy, welcome po sa mga bisita niya to na mga bakasyonista. Taan nangyayari baga pag-arog kayo ni, kita mga tugang na mga taga-probinsya kanalba, mga taga-probinsya, minaparasiring sa Manila. So mga taga Manila man, minaparasiring mga tugang sa probinsya. Yan. Kaya maski sain, talagang matawo mga tugang dyan po sa Tuya, tabi na palibot. And uliton ko lang tabi, dyan na alas 4 din hapon, iko-closed ang tinampo, dyan tabi sa Rizal Street, sa Albay District. Alas 4 din hapon, ta nakahuron niya to kan uminaging aldaw si Octavio Rivero, ang pamayok ang PSO digdi po sa siyudad ni Legazpi. Kasarabay man na isasara ang tinampo diyan po sa Legazpi, no? Ani yan pong nagkapirang sentro, tinampo sentro kan Legazpi dahil lang po sa Friday procession. Pero oni ang saro sa gustutang tawan kidoon diyan tabi sa Bigaa. Ta sa Bigaa baga may procession man diyan sa barangay Bigaa. Tapi buda digyan sa may parte kang Rawis, no? Diyan po sa Bigaa, puunduman sa may Forsam gas station. Doon baga sa may pasakat sa Buyuan. Buda digdi sa may di sa may Galiera de Legazpi. Iko-close man po ang tinampo dyan. Kung baka matimingan nindo dyan ng mga alas 5 nin hapon hanggang matapos. May procession man tabi dyan. Ang alternate route na pwede niya nindong gamiton kung hali ka pong first district, no? Hali kang Santo Domingo, mag-right turn po duman, pasakat sa may parte kan Barangay Buyuan. Yan, iyan tabi ang pwedeng dumanan mga tugang nindo na mga lugar na pwedeng agihan. Pag abot po duman sa Buyuan, diretso na po balda po ang duman sa Mabinit, pasiringan sa Barangay Salvacion Candaragao. Kung bako man, kung Palegazpi ka mo, pwede po ka muna magbaba dyan sa may Tamauyan. Yan sa may partikan Bagong Abre na dumantabi ang lusot sa may utubagang Galiera de Legazpi. Yan, iba pong mga tinampo dyan na lusutan. Buda digdiman. Kung bako, diretso katabi digdi sa may partikang Pawa. Yan, sa Bugtong. O yan tabi mga alternatibong tinampo. Rota na pwede po nindong agihan. Tabi sa mga maabot. Sa dyan hapon, yan tabian Juto Parada. Kaswapon, nagkauror niya to kanan sa tuya ng mga autoridad para tabi mga tugang sa prosesyon ngunyan tabing Good Friday. Kaya dit lang na puro pasensya tayon sa tuya tabing natudan tabi sa tuya tabi na palibot maski sa na lugar maski sa na lugar magkuang ka magantabay ka mga tugang igotabi kin mga prosesyon na yan. And ang National Highway day po naiwasan na day po diyan mag-agi ang prosesyon day man po ibang pwede na prosesyon na alternatibong ruta ang sa tuya tabi na mga kababayan sa aktibidad na yan. Okay, sige po. Buda paghali sa mga harong diyan na banggi. Paghali po dyan sa harong dyan na banggi, mga tugang, pailawan ang palibot kang harong. Kung pwede lang, day po mag-ubos ang buong pamilya sa mga harong na maghali sa dyan na banggi, no? Para hilang kitang prosesyon, baka lamang igwang saro na matada dyan, o daiman, pasiguruho na maliwanag mga tugang palibot kan sa tuyang harong.
tangani po na daiki naglaog dyan na may mga maraot na intensyon siring po sa mga mahabas o baka pagbalik nindo kaan may problema na sa mga harongta ta linaog na kan ibang mga gadaing sabi nga ni kan mga gamit kan panahon sa mga reporting may daing kuro karigos na mga suspitsados yan ha okay magingat po mas maray na pagbaliktad pong distroso mga tugang sa satuya tabi na mga harong okay sige ingat po so satuya tabi dyan ng mga kababayan. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, and I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can't stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Oras Pilipinas, alas 6 na po nin aga. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta niya tungo niyan sa lado lokal.
Ngunyan pong aldaw nin Biyernes Santo, daw po ang gadaan asin sarong nadakop kan mga otoridad may kinaraman sa nangyaring engkwentro kan mga tropas kan New People's Army asin kan mga tropas kan gobyerno duman sa probinsya kan Masbate. Apat na mga diakono pinag-ordinahan kaso hapon sa Christmas na pinanginutan ni Obispo Joel Bailon o PSO Legazpi nangapunan sa mga opisyal kan barangay na maging ehemplo sa pagsunod sa ley lalo na ang manungod sa smoking ordinance kang Legazpi City. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nagkainkwentro ang mga miyembros kan pinagtutubudan na miyembro kang New People's Army asin kan Puersas Armadas kan Pilipinas kaso hapon na Huwebes Santo sa Barangay Libertad, Kawayan sa probinsya kan Masbate. Sigon sa report na ililuwas kan 2nd Infantry Battalion, nagigibon in security patrol ang mga soldados kan masabat kaini ang dosing pinagtutubudan na mga rebelde kasi nagkaigwan ng 15 minutos na palitan nin putok na nagresulta sa pagkagadaan kan duwa na mga miyembro kang NPA habang ansaro na buhay na dakop kan mga otoridad. Sinabi kan sa informasyon na padagos ngunyan ang ginigibong paaksyon kan mga otoridad may kinaraman sa sinabi ng pangyari na recover sa pinangyari ng kaningkwentro ang duwang M16 rifle, sarong M14 rifle, tulong anti-personnel mines, asin anong na backpack na naglalaman hindi ba ibang mga kagamitan. Siring man, padagos na nagkonduk ng investigasyon ang mga otoridad para masiguro ang kaligtasan kan mga residentes. Sa ibong dalado, nagpahatod manin pagkikidumamay ang gobyerno sa pamilya na nagadan may kinaraman sa sinabi ng pangyayari duman sa probinsya kan Masbate. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Aramon ta po ang detalye kang report ni Angel. May kinaraman sa pangapudan kan PSO Legazpi na maging ehemplo sa pagsunod sa ley lalo na ang manungod sa smoking ordinance kang syudad. Uya po ang report. Nangapudan si Public Safety Office Chief Mr. Octavio Rivero sa mga opisyalis kan barangay na magsunod sa mga pulisiya kan gobyerno lalo na ana manungod sa pagbabawal sa pagsisigarilyo o paggamit ng vape sa mga pampublikong lugar. Ang payag ni Rivero, ginibo makalisa, nagkapirang beses na siyang nakakahiling ng opisyal kan barangay na mismong sa ampangan kan barangay hall, nagsisindi ng sigarilyo, alagad nagkataon na off-duty na siya at sinwara nindarang citation ticket. Sigun kay Rivero, nasa 20 PSO personnel ang otorisado asin deputized sa smoke-free unit kan syudad para magdako pasin magtaon ng citation ticket sa mga nagbabayular sa ordinansa. Sinabi ni Rivero na dapat ang mga opisyal ay maging marahay na ehemplo sa indang nasasakupan. Tinawanin doon kan opisyal na sa mga namahiling idang persona, opisyal kan barangay, empleyado kan gobyerno o kung si isay man na naaktuhan na nagsisigarilyo o nagagamit ng vape sa pampublikong lugar, tulos na ining titikitan basado naman sa eksistidong ordinansa sa Legazpi. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Mientras tanto, apat na mga seminarista ang pinag-ordinahan kasuhapon sa pagiging diakono na pinanginutan ni Obispo Joel Bailon. Sigon sa informasyon, base sa ginibong Christmas kasuhapon, ang mga seminarista na pinag-ordinahan, Yosinda Reverendo Jomar Cal Banyas kan St. Rafael Parish, Pantaulibon, Reverend Mark Joseph Abinal Calbelo kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong, Pulangi, Albay, Reverend Jill Lola Oliver Jr. kan Our Lady of the Assumption Parish, Ginubatan, Albay, asin Reverend John Luke Anas Andes, Our Lady of Salvation Parish, Pioduran, Albay. Sa sinabi ng ordination, sinda iyoan pinagtugon kang obispo na maging marhay na mga diakono asin sunodon ang mga nakapalaman digdi. Kasabay man na nangako ininin sa indang vow of obedience sa obispo asin iba pang mga bagay para magsunod sa katukdoan.
Sa ibong nalado, nagkapirang aldaw, sigon man kay Monsignor Crispin Bernardes sa entrevista kang DCGB News, posibleng sa laog nin 6 na bulan o hababa pa digdi, pwedeng maordinahan na ang mga reverendong ini. Depende po sa sendang sitwasyon kung saan sinda i-assign sa iba-ibang mga parokya. Sa ibong nalado, sinabi man ni Bishop Joel Bailon sa sayang humili nan pagiging diakono, iyon ba ko sana nagtatapos digdi kundi kinakaipo na tandaan na dapat maglakaw, pasisiring sa sendang dapat naagihan, pasisiring sa pagiging padi. Mientras tanto, Jimmy, nasalita, nasa linyaman sa dagdag na report. Jim? May mga aksidenteng nangyari sa Piodoran Envuelto motorsiklo kung sa'y nanimdira RMO sa pamamayo ni Sir Noel Ordoña aktibado sa mga pagresponde sa aksidenteng rinispondihan. Kaso hapon iyo ang nag-slide na motor sampangan kan West Coast College, dinara sa ospital, mantang inot kay ni may mga kaparehas man ang mga pangyari sa ibang lugar. Maray nga ni ospital lang ang binagsakan kan mga biktima, gustong sabihin dayman ni nagbuwis buhay. Mientras tanto poon sa aga, antos aldaw Domingo, mga karigusan naman ang imo-monitor kanim DRRMO sigun kay Mr. Ordoña. Kung sa inserto, sigurado iyon na naman ang dadagsaunin mga tao. Naturalisa na ini sa kada Semana Santa o pagkatapos kan Semana Santa, ada mga religious activities, mga lilibangan naman na lugar, ang bibisitahon, dadagsaon kan mga tao. Ingat-ingat sana ang pangapodan na sinpatanid kan mga otoridad. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 8 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga, digdi po sa estasyon kan DCGB. Nasa linyaman ang dagdag na report kay iba si Joshua Bino. Joshua. Kaming Joshua. Aabisuhan sa giraray ang publiko, lalo na ang mga motorista, mga biyaheros, may kinaraman sa temporaryong pagsarado kan nagkapirang porsyon kan mga tinampo sa sentro kan Daraga Albay. Ngunyan iyan na aldaw, Abril 18, 2025, Biyernes Santo. Katakot ini kan ginibuhon na Grand Procession o Passion of Christ para sa Daraga Church o ining parokya ni Nuestra Señora de la Porteria o na saing nakapalaman man ini sa sarong executive order na ipinalawas kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Base sa nasabi ng order, kunya na aldaw ni Biyernes, alauna an hapon sundo alas 10 an banggi. Temporaryong isasarado ang T. Perez Street magtuon sa kanto kan Regidor Street o din sa may tangod kan nagatinda ng mga prutas sa Daraga Public Market. Sundo iniduman pag iluluwas sa may Maharlika Highway o doon man sa may kanto kan China Bank. Apuera kan T. Perez Street para mientras man nasarado sa nasabing oras ang Rizal Street magpuon sa kanto kan Maharlika Highway, partikular na sa may tangod kan Shell Gas Station. Sundok man ini sa may kanto kan Regidor Street o duman sa may tangod kan LCC Daraga. Nagkapirang mga barangay roadsman ang temporaryong isasarado in Santa Maria Street, tingyan sa may barangay City area, Paterno Street and Burgos Street sa may corner ini kan BDO Daraga. Sarado man ang Litibio Street, Arboleda Street, sa may corner ini kan Caltex Gasoline Station. Para sa mga biyaheros, halik sa Legazpi City, pasiri sa 3rd District, kaya Sorsogon, pwede sindang mag-agi sa Bagtang Road, Malawas Binitayan, and paluluwas na duman sa may Barangay Banyag. Susug sa executive order na pinalawas kan lokal na gobyerno, may mandato man ang Daraga Municipal Police Station as in Daraga Public Safety Office na mag-deploy nin magkakanigong bilang nin mga personahes na iyoan magmamando sa magiging bulos kan trapiko pantang sarado ang nasabi ng mga porsyon kan tinampo taud-taud na hapon alauna sundo alas 10. Dagdag na barata, Josh Fabino, PCGP.
10 minutos pasado alas 6 nin pagkaaga sa may connection po na bareta nakatalaan man na isaraan Rizal Street tigdi sa Albay District may kinaraman man sa prosesyon dyan na alas 4 nin pagkahapon. Sigun sa informasyon na itinao sa DCGB News ni Octavio Rivero ang pamayo kan public safety digdi sa siyudad de Legazpi na ang paghasaran ng tinampo upo nanduman sa may United Institute pasiring sa Bagtang Road kunhain iyan ang saro sa alternatibong rota mantang ang buong Rizal Street hanggang digdi sa may Amek hanggang sa Albay District sarado ini dahilan sa prosesyon. Sa ibong nalado sa yan tinamanin doon na nangapulan siya sa mga motorista na si man na gustong magpaligaspi kay puhan na gamiton ang tinampo hali duman sa may Tagas pasiring sa may Doña Maria pasiring na sa may partikan Barangay Bugtong o kaya Airport Road sa may partikan Washington Drive asin pwede nang magpasiring sa Legazpi kasabay man na isasaraan tinampo sa may Rizal Street kung hali na Legazpi City digdi sa may parte kang Department of the Interior and Local Government partikular sa may St. Agnes Academy. Sinabi ni Rivero na ibabalik ang tamang bulos kan trapiko oras na matapos ang parada sa sinabi ng lugar. Sa ibong nalado, siring kamangkaanan magiging senaryo digdi sa Legazpi Port Area. Unahin ang gabos na tinampo sa sentro kan Legazpi, magpoon sa may St. Rafael, paliko sa may parte kan Circumferential Road sa Oro Site, pasiring sa may Lapu-Lapu, asin siring man, balik digdi sa may parte kang Peñaranda Street asin Quezon Avenue isasaraman yan dahilan tayan ang magiging rota kan prosesyon. Babalik man ang pagbubukas kan tinampo sa oras matapos ang prosesyon sa sentro kang syudad ni Legazpi. Mientras tanto, iba pa niya tong bareta, pinag-aadalan ngunyan kan DSWD na dagdagan ang dating 3,000 pesos na monthly food credits para sa mga beneficiaries kang walang gutong program o WGP. Sigun sa ilinuwas na press release kan DSWD Bicol, base man sa informasyon na ipinagluwas kan DSWD Central Office, pinag-aadalan ng ngunyan kan DSWD ang pagdagdag sa 3,000 pesos na monthly food allowance kan programa na walang gutom program. May connection ini sa press briefing na sinabi kan Malacañang na puon kan Abril 14 na pinagos na pinag-adalan ini asin posibleng magdagdag daw ang sinabi ng benepisyo kan mga tios na pamilya sa satuyang nasyon. Mientras tanto, oras niya to mga tugang 14 minutos makalipas ang alas 6 ning pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga informasyon sa lado lokal. Ang Department of Health padagos mga tugang na nagpapatanid sa publiko na maglikay asin dapat na iwasan ang pagbabalad sa grabing init kausakan heat na posibleng magresulta sa heat stroke. Ang siring na patanid kasunod kan mga aktibidades kunya na Semana Santa tangan na maibitran ano man na klaseng helang. Sa ibong nalado ipinasabot man kan Department of Health na salado ngunya na pag sa Semana Santa kinakaipuhan daw na maging healthy asin dapat na maiwasan ang anuman na problema sa pag-celebrar kang tradisyon. Kinakaipuhan na day paglingawan ang pangangataman sa satuyang salud asin ang kapakanan kan bilog na familia. Kinakaipuhan na sundon ang mga tips para maiwasan ang mga ini asin iba pang klaseng diskwedo lalo na sa pagsasabat niya tuong niya na panahon kan selebrasyon kang Semana Santa. Iyan mga tugang ang detalyes kan sa tuyang mga bareta hindi po sa GB News Express. Sa lado lokal, ngunyan pong aldaw nin biyernes. Iba pa pong mga istorya magpapadago sa tuyang special broadcast ngunyan pong aldaw. GB News Express. GB News Express.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Mga tugang, mga istorya ngunyan, top stories po sa Lado Nacional, dagsak po, dinagsanin kadakol na mga taga-suporta, amigo sa amiga sa showbiz. Ang lamay ni Nora Honor, enotang nagadaan kanuminaging ala. Sigon sa informasyon, ang bangkay, kan sinabi ng actress, yuan dinagsakan sa iyang mga pag-iriba sa showbiz. Tangan sa iyang bangkaya on duman sa Heritage Park. Sigon sa informasyon, dahil pa man official na pahayag ang pamilya kung naarin pwede na ilubo, kung naarin ang schedule kang lubong kay Sinora Honor, saro na multi-awarded actress asin nangaranan bilang National Artist for Film and Broadcast Arts kan uminaging taon 2022. Asin kasarabay sa mga sikat niyang pelikula, yon may kinaraman sa Himala, Minsay, May Isang Gamo-Gamo at Ang Tatlong Taong Walang Diyos. Sa ibong nalado, ang public viewing bubukasan man kan pamilya sa maabot na Sabado asin Domingo para sa mga taghanga kan sinabi ng dating aktres. This is a... Iyan mga tugang, ang mga detalyes kan mga darakula niya itong bareta, digdi po sa satuyang palibot. Ngunyan pong aldaw na inin Biyernes. Ini po ang GB News Express. GB garantisadong bareta. News Express! GB News Express! Sige, mga tugang 20 minutos tabi makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Alright, so mga kwantabi dyan ha, so mga pag-iriba, so mga listeners ta po dyan sa Legazpi City Public Market, nakaantabay daw dyan sa vegetable section. Good morning. Siring man, pagipatugtunga daw nga tabi. So, hallelujah on my, one of my talaga? Hallelujah. Good Friday. Onde. Sige daw, napunta daw. Ining piga sa suggest ni Kwan, ang title palanda atabi, hallelujah. Sige daw, napunta. Dahil ko ini, dahil kaya ako migong nadangog na, sandali lang. Ang hallelujah. Sige daw, ilingon ta daw iyan na iyo man sa nagod ang title man kiba? Wala, tiningon ta daw. Baka yun inimigo, Alexander Burke, tama? Ang ano yan, nagkanta. Sige daw, i-try natin. Mga tugang, habang kamuyaon dyan sa mga harong, ngunyang pong aldaw nin Biyernes Santo. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing her.
faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 Maybe there's a God above, but all I've ever learned from love is how to shoot somebody who outdrew ya. It's not a cry that you hear enough. It's not someone who's seen the light. It's a call and it's a broken Alright, sige, 24 minutos pasado alas 6 nin pagkaaga. Ang Mayon Volcano tabi mga tugang alert level 1. Ano, hanggang ngunyan. Pag-iimbestigaran ngunyan kan mga otoridad kung saan uminagi itong naging viral na mga post kan mga nagturukad dyan sa Bulkan Mayon. Pinag-aaram na kung sa intabi ang nagsakat ito na grupo na suminakat sa Bulkan Mayon. Ang kandigdi, sana po dahil magtapos iyan dyan sa pag-aaram na iyan. Hanapon ito kung sa raisay ito tapos tawanan mga tugang kipinalidad. Dahil pwedeng gari arog lang kan ang puro lang ngaya social media, puro bareta, etc. Investigasyon. Siguro, dapat gid tawan ki magabat-gabat na pinalidad, di ba? Tawan ki magabat mga tugang na pinalidad ang sisay man na persona na nagbabayular kan sa tuya na ordinansa. At ang nagkairiling ko, may mga pinadala sa kuya digdi na mga concern daw posibleng uminagi. After Holy Week, ipa-follow up niya to ini kung ano po mga tugang ang investiga. Pag-istorya ta ini, ngunyan tabing Biyernes Santo, bawal mga tugang magsakat sa Bulkan Mayon. Lalo na paglaong dyan sa 6 kilometros na permanent danger zone. Bawal po yan. Ano? Kaya, Taang Mayon Volcano, sabi ko na nga ni Kasubago, nasa alert level 1 Pamangiraray. Nasa alert level 1 Pamangiraray, tabian Mayon Volcano. Kaya dapat magsunod kita dyan. Taang Mayon baga may ugali na nagkakaigwa mga tugang ki phreatic eruption. Yan na phreatic eruption. Iyo tabi ng biglaan mga tugang na sabog kan Bulkan Mayon. Tapos may nagkapirang mga sarawayon
na minasakat dyan. Ang assessment baga, kaswapon, sabi sa mga pag-iribata, bago daw itong footage na ito eh. Kung paano sila suminakat dyan sa crater kang bulkan, iyan ang dapat mga tugang na aramon, asin sisay ang mga persona nag-lead ka ito. Di ba? Igwa kayan ki mga nag-guide. Siya nag-guide ka ito, dapat taonan pa ito ng penalidad, asin aramon kan sa tuyang mga otoridad. Okay? Sige. Good morning, tabi kay amigong Jonathan, watching from Tinambak, Camarines Sur. Good morning, tabi amigo. Diyan sa Tinambak, FB Live, DCGB app, baka po pwede maon ang DCGB. Ronald, so DCGB app da tabi, naka-off da, sabi kan sa tuyang mga listeners, no? Mas kuan kaya, so DCGB Live app, tabi daw. Sabi ni Jonathan, o di pa may sarok pa palandig di o, na deming yan nakukuha, so DCGB Live app. Yun na po, pig-ayos na tabi, ha? Mga tugang kan sa tuya, tabi na mga amigo. Kaya, magkuhan tabi kita, gusto tatabing, ako sa iling ko dapat mga tugang na disiplinahon ang mga personang iyan. Tangani po na matawanan sindang, ano yan, dahil na mag-urutro, di ba? Dahil na mag-ulit, mga tugang kan sa inda tabi na ginibo sa satuya na probinsya Canalbay asin sa syudad ni Legazpi. Alas 5:27 oras mga tugang sa Pilipinas, o kaya alas 6:27 sa Pilipinas asin po sa DCGB. Sige daw, tawan tagiraday kamo kisaro pang magayon mga tugang na ano kaya ang magayon pang kanta ngunyan tabi mga tugang na ano ini Semana Santa tangani na kuan lamang kita sabi nga ni magirumdum ta mga tugang ang mga dapat na gibuhon para po sa tuya na padagos na paggirumdum asin pagkumemorar mga tugang kan sa tuya tabi na pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat kan sa tuya tabing kagurangnan. Alas 6:28 nin pagkaaga. That I am and all that I have, I lay them down before you, oh Lord, and all my regrets and all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I
Mapaaram na muna kita sa tuyang programa ngunyan tabing aga digdi po sa estasyon kang DCGB ta ipapadagog mi na po sa indo ang replay mga tugang kang refleksyon ni Obispo Joel Bailon, no? Ini po so reflection na inot ning ipinadangog alas 11 nin aga kaso uminagi tabing Lunes Santo, ano? Mas maray na anong man po ang mensahe kan sa tuya na obispo maulit asin madangog tagiraray ngunyan tabi na Biyernes Santo buda pag alas 8 po din aga mga tugang sa ino pong madadangog si obispo kaya si Father Reverendo Padre Austin Tuason para po mga tugang sa iya man na live broadcast tabi ngunyang pong Biyernes Santo dili po sa DCGB. O di nagugunta na mga tugang ang pahayag asin ang refleksyon ni Obispo Joel Bailon and Diocese kan Legazpi. Uliton ko po, recorded po ini mga tugang asin pinaghanda po ini para po mga tugang kanupon kanuminaging Lunes Santo kan sa tuya tabing obispo digdi po sa Diocese ni Legazpi. Alas 6:35 na oras po sa DCGB. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB